Sakit apa sih? Batuk api, keluar api. Halo, lu tidur sana. Ci, lu ngajak gua jalan-jalan, gua sakit gak pernah lu rawat. Gua sakit berat, Ci, sakit batuk api. Bangun, Ci, bangun. Aduh Haikal, ini jam 2 pagi loh. Masa kita di tengah hutan lagi camping gitu suruh gue cari obat apa sih Kang? Gua butuh Sakit apa sih? batuk api, keluar api. Halo, lu tidur sana. Kok bisa sih Kang? Pijitin gua di bagian sini nih.